Beberapa jenis makanan dan minuman untuk meredakan flu yang dapat Anda coba di antaranya. Sup ayam. Sup ayam terdiri atas kaldu, sayuran, dan daging yang dapat memenuhi asupan cairan serta nutrisi yang diperlukan tubuh. Yogurt merupakan salah satu sumber probiotik dan protein yang baik untuk meningkatkan daya tahan tubuh dan melawan virus penyebab sakit flu. Jahe madu dan lemon merupakan sumber antioksidan seperti flavonoid dan vitamin C yang penting untuk memperkuat daya tahan tubuh. Cabai memiliki kandungan senyawa kapsaisin yang dapat mengencarkan dahak dan lendir di hidung dan tenggorokan. Selain makanan dan minuman, istirahat yang cukup akan sangat berguna untuk pemulihan flu. Kunjungi channel TV Andi untuk konten bermanfaat lainnya.